Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Norei será basen. Safax e motsiba iba unugni nore. Ise ya et nuger pelatsai. Ileno el baugeuli. Enish no kralba e but de. Allí vale rode de rey.
Hey, la Lexum. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me
detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron.